Masih bingung memilih obat untuk meredakan batuk berdahak? Sudah mencoba berbagai obat namun tak kunjung sembuh? Berikut kami rekomendasikan obat herbal yang bisa Anda coba untuk mengatasi masalah kesehatan yang sedang Anda derita. Gura merupakan produk dari PT Denatur Indonesia Group yang berkhasiat meredakan batuk berdahak. Gura terbuat dari ekstrak mengkudu sebesar 1250 mg, jahe sebesar 625 mg, dan lengkuas sebesar 625 mg. Ketiga bahan tersebut memiliki banyak manfaat, seperti halnya mengkudu. Dikutip dari alodokter.com, mengkudu mengandung berbagai macam zat, salah satunya adalah kalium, yaitu mineral yang mampu membantu mempertahankan daya tahan tubuh. Manfaat lainnya seperti meningkatkan stamina, mengurangi mual pasca operasi, menurunkan tekanan darah tinggi, dan meredakan osteoartritis. Kemudian bahan yang selanjutnya adalah jahe. Dikutip dari ayobandung.com, jahe mengandung banyak senyawa bioaktif dan nutrisi yang baik untuk otak serta tubuh kita. Jahe juga mengandung senyawa kimia seperti gingerol, zingeron, dan sogol yang dapat mengurangi batuk. Manfaat jahe mulai mengobati berbagai bentuk mual, mengurangi rasa sakit dan nyeri otot, mengurangi resiko penyakit jantung, menurunkan kolesterol, hingga meningkatkan fungsi otak. Kemudian bahan yang terakhir adalah lengkuas. Dikutip dari liputan6.com, lengkuas mengandung sumber sodium, flavonoid, vitamin A, vitamin C, zat besi, dan beberapa fitosemikal seperti halnya beta-sitosterol, quercetin, emodin, dan galagin. Manfaat lengkuas antara lain meningkatkan sirkulasi darah, menyembuhkan luka bakar, dan menyuburkan rambut serta pencernaan dan menghilangkan mual. Selain itu meningkatkan fungsi kognitif, mengurangi demam, anti kanker, anti HIV, dan meningkatkan jumlah sperma. Masih ragu dengan keamanan dan keasliannya? Tenang saja. Gura terbuat dari ekstrak bahan alami, diproses dengan teknologi modern, dan telah memenuhi standar manajemen mutu internasional ISO 9001. Tak hanya itu, Gura juga sudah bersertifikat halal MUI Indonesia, terdaftar di BPOM dengan kode registrasi POM TR 163394481, dan sudah mendapatkan sertifikat higienis serta sanitasi yang memadai sesuai dengan standar produksi dari BPOM. Gura diproduksi oleh tenaga ahli dan berkompeten, serta pengawasan yang ketat, sehingga mampu menghasilkan produk herbal yang berkualitas dan bermutu tinggi. Dan berikut adalah manfaat yang akan Anda dapatkan ketika Anda mengkonsumsi produk herbal. Minim efek samping. Obat herbal adalah produk yang ditemukan di alam, yang biasanya berasal dari tanaman, bukan dari hasil zat kimia. Tentu saja secara logika, kita sudah bisa menyimpulkan kalau obat herbal alami minim efek samping. Yang terakhir adalah obat herbal multi khasiat. Obat herbal alami biasanya bisa digunakan untuk lebih dari satu jenis penyakit. Bahkan satu produk obat herbal bisa mengobati puluhan penyakit. Meskipun tidak semua obat herbal memiliki banyak khasiat, tergantung bagaimana Anda memilihnya.